Saluton, cae bonvenon alia nova episodo. Hodiaŭ mi troviĝas en mia laborĉambro en universitato. La vetero estas sufiĉe aĉa, kaj do mi ne scias bone kion montri. Eble mi ankoraŭ montros partojn de mia vojaĝo al Horn, mi ne scias. Ni vidu kune, poste. Nun mi volas turni la atenton al medito, mi jam... Mi jam decidis la el tiron, do restu kun ni, kun meditu kun ni. Dankon. Saluton kaj bonvenon al nia nova Zamenhofa medito. Hodiaŭ mi volas legi kaj mediti kun vi sur el tiro kiu venas el la Deklaracio de Homarano, versio 1906. Kiu troviĝas en paĝo 322. En mia familia vivo mi povas uzadi kiun lingvon mi volas, sed mi devas ĝin nomi ne mia nacia, sed nur mia lingvo familia. Kiam oni demandas min pri mia lingvo nacia, mi devas respondi: la existadon de lingvoi naziai mi ne confessas, char ciu nazio nun tempa parolas per multae lingvoi. Sed mia lingvo genta estas jena. Nome tiu lingvo au dialecto ciun en mia patruio parolas la plei multo de mia gento, se ec mi mem tute ne possedas tiun ci lingvon. Do, vidu. Shainas al mi che citiu el tiro clarigas la cefan traiton quio distingas nazion el gento. Lau la Zamenhofa mond perspectivo. Cai estas tutte interesse, char la unua punto estas che lau Zamenhof civitano e tutte natura estas mult lingvai. Do ili ne nur parolas la cefan lingvon de la stato, sed ancao almenao unu alian lingvon. Do tio estas tre interesa, char effektive Zamenhof rifusas, mi povas diri, la existon de la Westfalia sistemo, kiu perceptis la mondon faritan el homogenai statoi, en kiui estas nur unu lingvo, un nazio, kaj do unu gento. Kaj tio estas suffice interesa la umi, ĉar tio estas tute moderna kai valida en la nuna tempo, char nun tempe la nazi stata ideo Westfalia estas tute ex moda kai ne bone funkcias, kai doni povas repreni io mette tiun el tiron por kun mediti. Lingvoi naziai ne existas, mi ne confessas la existon de ili. Diris: tio estas granda afero eĉ tiam, kaj mi pensas, ke tio estas unu el la punktoj laŭ kiu homoj kontraŭstaris Zamenhof siatempe, ĉar ni ne devas forgesi, ke inter la pioniroj estis granda parto de homoj kiuj estis patriotoi sia tempe, do en tiu ideo Westfalia. Do io sense Zamenhof estis kai homo de sia tempo, kai homo for de sia tempo. Bone. Dankon pro via attento. Gis morgau, kai kiel ciam, antauen, sen fine.